Shane Sutton y capten a Dominic Smith i fyny o'r cefn y ffigiad, y peniad! A cyfle gwych i Dominic Smith i roi y Robiniaid ar y blaen i beniad yn syth at Kelland Absalom. Asan wastod ar gael. Gyn chwaraewr fan hyn yn y dre newydd. Mae'n croesi'n gynnar tuag at Newell. Cyffyrddiad ar ergyd! Ychydig heibio'r postyn. Oedd hi'n ergyd dda gan Luke Wall ar ei drod chwith yn casglu'r bel o'r cyffyrddiad lleia gan George Newell. Un peth ar ei feddwl e, chwip o ergyd, ychydig heibio'r postyn. Kelland Absalom ymlaen, os na gam sefyll fan hyn, na wes yn erbyn Wall. Wall, cyfle gwych i Luke Wall! Mae'r Bala'n gofyn am lawio, ond Shane Sutton oedd yn y fan a'r lle. Wel, oedd Luke Wall ddim yn cam sefyll, yn casglu'r bel ar ei drod chwith, yn edrych i grymanu'r bel heibio Wycherley, a Sutton, y capten, yn arwain drwy esiampl. Asan yn ceisio crymanu'r bel o gwmpas Cowans. Mae Cowans yn clirio'n syth at Abadaki. Abadaki at Mendes, nôl ac Abadaki yr ergyd o'r gol! Abadaki yn sgorio i'r Bala. Cyd chwarae hyfryd rhwng Paulo Mendes ac Osebi Abadaki ac ergyd isel trod dde Abadaki yn rhoi y Bala ar y blaen. Mae Sears yn codi a mae'n cael ei guro yn yr awyr. Mae'r bas gan Cowans yn wych mewn i drad Moandwe a mae e'n rhyddhau Robles. Robles ar ei dro'r chwith! O, na chi gol! I ddod ar Drenewydd yn gyfartal. Cyd chwarae hyfryd yng nghanol ca. Moandwe yn bwydo Robles a Robles ar ei drod chwith yn erbyn i gyn glwb yn cremanu'r bêl. Heibio i Kelland Absalom i gornel ucha'r rhwyd. Clwstwr y chwaraewyr o gwmpas Andy Wycherley, gôl-geidwad y Drenewydd. Pwyse ar Wycherley, ond George Newell sy'n penio. Newell, wel nath y bêl dim ond taro fe ar ei ben. Ac o fewn 3 munud, mae'r Bala nôl ar y blaen. Cowans mewn at Mwandwe. Bel hir, Newell yn gyflymach na Sutton. Wycherley camgymeriad arall. A Newell eto. 2 gôl o fewn 2 funud i George Newell. Shane Sutton yn methu troi mewn pryd, cyflymdra Newell, ansicrwydd Wycherley, a Newell yn gyffwrddus ar ei dro dde yn curo'r gôl geidwad. Pas dda yn sgwâr at Asan. Asan gyda Abadaki tu allan iddo fe, mae'n dewis y bas at Newell, a mewn i'r canol o! O, mae'r bêl yng nghefn y rhwyd gan Sutton, capten y Drenewydd. Ond yn lwcus i'r Robinied, mi oedd Lluman, cynorthwyydd y dyfarnwr pen pella yn dynodi bod Newell yn cam sefyll. Neu fydde'r hunllef wedi mynd yn wath i Scott Ruscoe a'i dîm. Solomon Davies yn cael ei annog i gario'r bêl mor bell â phosibl. Mae'n bwydo'r bêl at Mendes. Mendes y rhediad o ganol ca mor gryf. Wall. Wall mewn i'r canol. A Solomon Davies, o, oh, mae'n hat-trick i George Newell a mae'n bwrw goliau yma ar Barc Latham. Solomon Davies ar ergyd, y bel yn cyrraedd Newell ar ei drod dde, a'i ergyd yn gwyro heibio i Wycherley. A hat-trick hanner cynta i George Newell. Oswald at Mwandwe. Mwandwe heibio i White, mae'n ergydion heibio'r postyn. Ffwmpa Mwandwe yn casglu ar ei drod chwith. Oedd angen, angen ergyd falle ar draws Kelland Absalom. Ddim yn taro'r target. Bel hir y cyffyrddiad ymlaen, Abadaki! Ac mae'n bimp! Wel, y bel uniongyrchol tu ôl yr amddiffyn yn creu yr anhawster ac Abadaki yn manteisio i'r eitha i sgorio ail o'r prynhawn. Un gol. yn yr ail hanner, a honna i Apadaki. Dyma Roberts, Roberts eto chwilio Mwandwe, mae Kellen Absalom wedi dod allan, ond peniad Mwandwe heibio'r postyn, mae e ar lawr wedi cael ei daro gan Kellen Absalom. Mae cynorthwyydd y dyfarnwr yn rhoi cic gôl yn unig.